Hari ini, mari kita mengambil masa untuk mempelajari tentang Tuhan yang datang pada zaman ini untuk menyelamatkan manusia di bawah tajuk Raja Daud dan Kristus Ansanghong. Alkitab ialah buku yang menakjubkan serta dipenuhi dengan ramalan-ramalan. Alkitab meramalkan Yesus Kristus bahwa dia akan dilahirkan melalui seorang anak darah di kota Bethlehem dan tubuhnya akan dikuburkan ke dalam kubur orang kaya. Alkitab juga meramalkan bahwa Yesus akan menumpah darahnya untuk mengampuni dosa-dosa kita dengan mati di atas salib. Para nabi menulis dengan sangat terperinci berkenaan Kristus. Seperti mana Alkitab meramalkan perkara-perkara yang terjadi pada 2000 tahun yang lalu dengan terperinci, terdapat banyak ramalan di dalam Alkitab tentang Tuhan yang datang pada zaman ini demi menyelamatkan manusia. Mari kita lihat buku 1 Tesalonika, bab 5 ayat 19. Janganlah padamkan roh, dan janganlah anggap rendah nubuat-nubuat. Ujilah segala sesuatu, dan peganglah yang baik. Jauhkanlah dirimu dari segala jenis kejahatan. Memandangkan banyak orang belum mengalami pemenuhan ramalan Alkitab, mereka hidup dengan kejahilan dan berfikir, adakah ramalan akan benar-benar dipenuhi? Namun, Tuhan memberi amaran, janganlah anggap rendah nubuat-nubuat. Marilah melihat buku Wahyu, bab 22 ayat 18. Aku bersaksi kepada setiap orang yang mendengar perkataan-perkataan nubuat dari kitab ini. Jika seorang menambahkan sesuatu kepada perkataan-perkataan ini, maka Tuhan akan menambahkan kepadanya malapetaka-malapetaka yang tertulis di dalam kitab ini. Dan jikalau seorang mengurangkan sesuatu dari perkataan-perkataan dari kitab nubuat ini, maka Tuhan akan mengambil bagiannya dari pohon kehidupan dan dari kota kudus, seperti yang tertulis di dalam kitab ini. Alkitab bukan sesuatu yang boleh diubah atau digunakan secara buatan dengan apa cara sekalipun. Seluruh 66 buah buku Alkitab ialah kata-kata ramalan yang direkodkan oleh para nabi yang didorong oleh Roh Kudus. Haruskah kita menghina kata-kata ramalan? Melakukan itu adalah tidak berbeza dengan menghina Tuhan yang mencatatkan ramalan-ramalan itu. Kita tidak harus melakukan itu. Betul? Marilah melihat buku Yesaya, bab 52, ayat 7. Betapa indahnya kelihatan dari puncak bukit-bukit kedatangan pembawa berita yang mengabarkan berita damai dan memberitakan kabar baik, yang mengabarkan berita selamat dan berkata kepada Sion, siapa bertakhta? Tuhanmu itu Raja. Maksudnya, Tuhanmu bertakhta. Di Sion kita, Tuhan satu-satunya yang bertakhta. Ini bukan tempat pendeta, ketua kumpulan, atau ketua pasukan bertakhta. Tempat Tuhan memerintah umatnya ialah gereja Tuhan. Marilah melihat ayat 8. Dengarlah suara orang-orang yang mengawal engkau. Mereka bersama-sama bersorak-sorai, sebab dengan mata kepala sendiri mereka melihat bagaimana Tuhan kembali ke mana? Kembali ke Sion. Tanpa menambah atau mengurangkan sesuatu daripada kata-kata ramalan, Tuhan kembali ke tempat mana? Ke Sion. Dia akan melakukan apa di sana? Dia akan bertakhta. Sion ialah tempat yang didirikan dan diperintah oleh Tuhan. Inilah sebabnya semua bangsa di seluruh dunia ingin kembali ke Sion. Walau bagaimanapun, bukan semua orang datang ke Sion. Sion ialah tempat umat Tuhan berkumpul bersama. Marilah melihat ayat 8 lagi. Denganlah suara orang-orang yang mengawal engkau. Mereka bersama-sama bersorak-sorai, sebab dengan mata kepala sendiri mereka melihat bagaimana Tuhan kembali ke Sion. Bergembiralah, bersorak-sorailah bersama-sama, hai reruntuhan Yerusalem. Sebab Tuhan telah menghibur umatnya, telah menebus Yerusalem. Tuhan telah menunjukkan tangannya yang kudus di depan mata semua bangsa. Maka segala ujung bumi melihat keselamatan yang dari Tuhan kita. Kalian semua
Bukankah dikatakan bahwa Tuhan akan melimpahkan rahmat-Nya kepada semua bangsa dan mereka akan melihat keselamatan Tuhan? Ini ramalan juga. Ramalan ini pasti akan dipenuhi. Bukankah kata-kata segala ujung bumi melihat keselamatan yang dari Tuhan kita bermaksud bahwa Tuhan akan menyampai Injil, yaitu mesej keselamatan, bahkan ke hujung bumi. Pada setiap zaman, umat Tuhan memberikan sepenuh perhatian kepada takdir Tuhan tentang keselamatan. Pada zaman Bapa, para nabi berbangga dengan Tuhan Yehova, dan para rasul berbangga dengan nama Yesus. Pada zaman Anak, kemana sahaja mereka pergi, mereka bermegah tentang Kristus, mengatakan, percayalah kepada Tuhan Yesus, dan kamu dan seisi rumahmu akan diselamatkan. Pada zaman ini, kita harus bermegah tentang Bapa dan Ibu, yang datang sebagai roh dan pengantin perempuan, kemana sahaja kita pergi. Janganlah kita kehilangan kebanggaan pada fakta bahwa kita anak-anak Bapa dan Ibu. Tambahan lagi, menurut ajaran Bapa dan Ibu, kita patut melakukan perbuatan baik untuk ahli keluarga yang belum menerima kebenaran. Hari ini, marilah pelajari ramalan Raja Daud melalui khutbah yang bertajuk Raja Daud dan Kristus Ansang Hong. Marilah melihat buku Hosea, bab 3 ayat 4. Sebab lama orang Israel akan diam dengan tidak ada raja, tiada pemimpin, tiada korban, tiada tugu berhala, tiada efod dan terafim. Sesudah itu orang Israel akan berbalik dan akan mencari Tuhan, Tuhan mereka, dan Daud, Raja mereka. Mereka akan mencari Daud. Bilakah ini akan berlaku? Mereka akan datang dengan gementar kepada Tuhan dan kepada kebaikannya pada hari-hari yang terakhir. Buku Hosea bab 3 ayat 5 adalah ramalan yang sangat penting untuk kita. Dikatakan bahwa umat Tuhan akan mencari Daud pada hari-hari terakhir. Dapatkah orang yang hidup 3.000 tahun yang lalu hidup kembali pada hari-hari terakhir? Kita dapat memahami dengan jelas bahwa ini bukan Raja Daud, yaitu Raja kedua Israel. Sebaliknya, Daud ini mestilah Daud yang diramalkan. Bukankah ia bermaksud bahwa kita dapat menerima berkat yang Tuhan sediakan serta memasuki surga hanya ketika kita mencari Daud yang diramalkan pada hari-hari terakhir? Kalau begitu, marilah ketahui siapa ialah Daud yang diramalkan ini dengan melihat buku Yesaya, bab 9 ayat 5. Sebab seorang anak telah lahir untuk kita, seorang putra telah diberikan untuk kita. Lambang pemerintahan ada di atas bahunya, dan namanya disebutkan orang, penasihat ajaib, Tuhan yang perkasa, Bapa yang kekal, Raja damai. Siapakah Tuhan yang perkasa, Bapa yang kekal? Yehova, bukan? 700 tahun yang lalu, Nabi Yesaya sudah meramalkan bahwa Yehova akan dilahirkan sebagai anak pada masa depan. Marilah menyambung dengan ayat 6. Besar kekuasaannya, dan damai sejahtera tidak akan berkesudahan. Di atas takhta siapa? Takhta Daud, dan di dalam kerajaannya, karena ia mendasarkan dan mengokohkannya dengan keadilan dan kebenaran, dari sekarang sampai selama-lamanya. Kecemburuan Tuhan semesta alam akan melakukan hal ini. Yehova pernah datang ke bumi, dilahirkan sebagai anak. Siapakah anak itu? Dia ialah Yesus. Apabila Tuhan Yehova mengenakan tubuh dan datang ke bumi, Dia menggunakan nama Yesus. Marilah melihat bab 8 ayat 23. Tetapi tidak selamanya akan ada kesuraman untuk negeri yang terimpit itu. Kalau dahulu Tuhan merendahkan tanah Zebulon dan tanah Naftali, maka di kemudian hari Ia akan memuliakan jalan ke laut, daerah seberang sungai Yordan, wilayah bangsa-bangsa lain. Bangsa yang berjalan di dalam kegelapan telah melihat terang yang besar. Mereka yang diam di negeri kekelaman, atasnya terang telah bersinar. Bukankah Yesus Kristus dilahirkan di Bethlehem dan nanti dibesarkan di Galilea
Dalam bab 9, buku Yesaya menjelaskan tentang Yesus. Yesus ialah Yehova yang datang ke bumi sebagai anak. Dia akan duduk di atas takhta Daud. Marilah mencari pemenuhan ramalan ini di dalam buku Lukas bab 1. Buku Lukas bab 1, ayat 30. Kata malaikat itu kepadanya, "Jangan takut, hai Maria, sebab engkau beroleh kasih karunia di hadapan Tuhan. Sesungguhnya engkau akan mengandung dan akan melahirkan seorang anak laki-laki, dan hendaklah engkau menamai dia Yesus. Ia akan menjadi besar dan akan disebut anak Tuhan yang Maha Tinggi, dan Tuhan akan mengaruniakan kepadanya takhta Daud, bapa leluhurnya." Ini ialah babak ketika ramalan buku Yesaya bab 9 dipenuhi. Anak telah dilahirkan dan putera telah diberikan, dan dia akan menjadi Tuhan yang perkasa dan Bapa yang kekal. Nama yang digunakan pada zaman Bapa ialah Tuhan Yehova. Apabila Tuhan Yehova datang ke bumi dalam badan, dia menggunakan nama Yesus, dan Tuhan akan mengaruniakan kepadanya takhta Daud, bapa leluhurnya, dan ia akan menjadi raja atas kaum keturunan Yakub sampai selama-lamanya, dan kerajaannya tidak akan berkesudahan. Buku Hosea bab 3, ia berkata, "Carilah Daud pada hari-hari terakhir. Hanya ketika itu Anda dapat menerima berkat Tuhan." Kalau begitu, apakah hubungan ramalan antara Daud dengan Yesus? Marilah melihat buku 2 Samuel, bab 5 ayat 4. Daud berumur 30 tahun pada waktu ia menjadi raja. Daud bertakhta ketika berumur 30 tahun. Daud berumur 30 tahun pada waktu ia menjadi raja. Berapa tahun lamanya dia memerintah? 40 tahun lamanya ia memerintah. Tertulis bahwa Daud memerintah selama 40 tahun. Raja Daud bertakhta pada umur 30 tahun dan memerintah selama 40 tahun. Kalau begitu, bagaimana pula dengan Yesus yang datang sebagai Daud yang diramalkan? Marilah melihat buku Lukas, bab 3 ayat 21. Ketika seluruh orang banyak itu telah dibaptis, dan ketika Yesus juga dibaptis dan sedang berdoa, terbukalah langit dan turunlah Roh Kudus dalam rupa burung merpati ke atasnya, dan terdengarlah suara dari langit, "Engkaulah anakku yang kukasihi, kepadamulah aku akan berkenan." Ketika Yesus memulai pekerjaannya, ia berumur kira-kira berapa tahun? 30 tahun. Daud menerima pengurapan fisikal pada umur 30 tahun dan duduk di atas tatanya. Yesus Kristus, yaitu Daud yang diramalkan, menerima pengurapan rohani pada umur 30 tahun dan bermula untuk memerintah kerajaannya. Kedua-dua Daud dan Yesus telah diurapi pada umur 30 tahun. Yesus boleh dibaptis pada umur 20 atau 25 tahun, bukan? Tetapi secara menakjubkan, Yesus dibaptis ketika ia berumur 30 tahun. Ini benar-benar sukar dipercayai. Ini menunjukkan bahwa setiap ramalan dipenuhi dengan tepat. Jika Daud diurapi pada umur 30 tahun dan memerintah selama 40 tahun, maka Yesus, Daud yang diramalkan, harus diurapi secara rohani pada umur 30 tahun dan memerintah selama 40 tahun. Hanya ketika itu, kita boleh berkata bahwa ramalan-ramalan itu dipenuhi dengan tepat. Tetapi seperti Anda dan semua sarjana Alkitab tahu, bahwa Yesus memberitakan Injil selama 3 tahun. Marilah melihat buku Lukas, bab 13 ayat 6. Lalu Yesus mengatakan perumpamaan ini, "Seorang mempunyai pohon ara yang tumbuh di kebun anggurnya, dan ia datang untuk mencari buah pada pohon itu, tetapi ia tidak menemukannya. Lalu ia berkata kepada pengurus kebun anggur itu, 'Sudah 3 tahun aku datang mencari buah pada pohon ara ini, dan aku tidak menemukannya. Tebanglah pohon ini. Untuk apa ia hidup di tanah ini dengan percuma?' Pokok ara melambangkan negara Israel. Dan ada tertulis, 'Sudah 3 tahun aku datang mencari buah pada pohon ara ini, dan aku tidak menemukannya. Tebanglah pohon ini. Untuk apa ia hidup di tanah ini dengan percuma?' Yesus telah dibaptis pada umur 30 tahun dan meninggal dunia pada umur 33 tahun. Berkenaan ini, ada yang ragu-ragu mengatakan Yesus tidak memenuhi ramalan Daud. Namun, terdapat rahasia yang penting untuk keselamatan kita. Selepas Yesus naik ke surga, apa yang terjadi
Kepada semua kebenaran gereja awal, kebenaran telah diinjak oleh syaitan, bukan? Paskah dan hari Sabat telah hilang. Semua perayaan perjanjian baru telah hilang. Cara kita menyembah dan menghormati Tuhan telah hilang sepenuhnya. Ini adalah kerana ibadah, yaitu cara untuk menyembah dan menghormati Tuhan, telah dimusnah oleh syaitan. Untuk memulihkan apa yang hilang, Tuhan yang melihat akhir sesuatu sejak awalnya, berjanji untuk datang ke bumi ini buat kali kedua. Antara 40 tahun pemerintah Daud, Yesus melaksanakan pelayanan Injilnya selama 3 tahun pada kedatangannya buat kali pertama. Alkitab meramalkan bahawa bagi 37 tahun akan dipenuhi sepenuhnya pada kedatangannya buat kali kedua. Marilah melihat buku Ibrani bab 9, ayat 27. Dan sama seperti manusia ditetapkan untuk mati hanya 1 kali saja, dan sesudah itu dihakimi, demikian pula Kristus hanya 1 kali saja mengorbankan dirinya untuk menanggung dosa banyak orang. Sesudah itu ia akan menyatakan dirinya berapa kali, sekali lagi, maksudnya kali kedua, tanpa menanggung dosa, untuk menganugerahkan keselamatan kepada mereka yang menantikan dia. Pada kedatangannya buat kali pertama, Yesus datang dalam badan dan memerintah kerajaannya, memberitakan Injil selama 3 tahun. Demikian juga, untuk memenuhi ramalan bagi 37 tahun, dia mesti mengenakan tubuh lagi. Oleh itu, ada tertulis di dalam buku Ibrani bab 9 bahawa dia akan datang buat kali kedua. Dalam erti kata lain, dia mesti datang ke bumi dalam bentuk yang kelihatan, yaitu dalam badan. Apabila Kristus datang buat kali kedua, kita dapat mengenal dia melalui tanda apa? Ini adalah sangat penting untuk kita. Mari kita ketahui apa tanda itu dengan melihat buku Yesaya bab 55 ayat 1. Ia berkata, "Ayo, hai semua orang yang haus, marilah dan minumlah air. Dan hai orang yang tidak mempunyai uang, marilah, terimalah gandum tanpa uang pembeli, dan makanlah juga anggur dan susu tanpa bayaran. Mengapakah kamu belanjakan uang untuk sesuatu yang bukan roti, dan upah jeripayamu untuk sesuatu yang tidak mengenyangkan? Dengarkanlah aku, maka kamu akan memakan yang baik, dan kamu akan menikmati sajian yang paling lezat. Sendengkanlah telingamu, dan datanglah kepadaku. Dengarkanlah, maka kamu akan hidup. Aku hendak mengikat perjanjian abadi dengan kamu, menurut kasih setia yang teguh yang kujanjikan kepada Daud. Sesungguhnya, aku telah menetapkan dia menjadi saksi bagi bangsa-bangsa, menjadi seorang raja, dan pemerintah bagi suku-suku bangsa. Sesungguhnya engkau akan memanggil bangsa yang tidak kau kenal, dan bangsa yang tidak mengenal engkau akan berlari kepadamu, oleh karena Tuhan, Tuhanmu, dan karena yang Maha Kudus, Tuhan Israel, yang mengagungkan engkau. Carilah Tuhan selama ia berkenan ditemui, berserulah kepadanya selama ia dekat." Apabila Tuhan datang ke bumi dalam badan, apakah perjanjian akan dijanjikan Tuhan kepada Daud? Menurut buku Ibrani bab 13, perjanjian yang abadi ialah perjanjian apa? Bukankah itu perjanjian baru? Pada kedatangannya buat kali pertama, Yesus Kristus berkata, "Cawan ini adalah perjanjian baru oleh darahku, yang ditumpahkan bagi kamu." Dia mendirikan kerajaannya dengan perjanjian baru dan memerintah selama 3 tahun. Apabila Kristus datang ke bumi buat kali kedua, dia telah dibaptis pada umur 30 tahun sekali lagi dan melaksanakan pelayanannya selama 37 tahun. Dengan berbuat demikian, Tuhan memenuhi semua ramalan menurut Alkitab. Kalau begitu, siapakah yang mendedahkan perjanjian baru kepada kita? Dia ialah Kristus Ansang Hong. Sekarang, marilah memeriksa kehidupan Kristus Ansang Hong. Untuk memenuhi ramalan Daud, Kristus Ansang Hong telah dibaptis pada tahun 1948. Dia datang ke bumi pada tahun 1918 dan telah dibaptis pada tahun 1948. Kalau begitu, dia dibaptis pada umur berapa? Umur 30 tahun. Pada tahun 1948, satu ramalan yang sangat penting telah dipenuhi. Dalam perumpamaan pokok ara,
Negara Israel yang dilambangkan oleh pokok ara mendapat kedaulatan pada tahun 1948 ketika ranting-ranting pokok ara melembut dan mulai bertunas. Kemerdekaan Israel adalah titik rujukan yang sangat penting untuk memenuhi semua ramalan Alkitab. Kristus Ansanghong berumur 30 tahun pada tahun 1948 dan dibaptis pada tahun itu. Ini adalah untuk memenuhi bagi 37 tahun ramalan tata Daud. Apabila Anda menambahkan 37 tahun kepada tahun 1948, apakah tahun itu? Tahun 1985. Itulah mengapa dia naik ke syurga pada tahun 1985, selepas melengkapi bagi 37 tahun tata Daud. Bagi ramalan-ramalan ini, dapatkah manusia fana menentukan kelahiran atau kematiannya untuk menepati syarat ramalan? Tentu sekali tidak. Kemerdekaan Israel, pokok ara, boleh terjadi pada tahun 1950 atau tahun 1946, bukannya tahun 1948. Walau bagaimanapun, Tuhan berkata, tariklah pelajaran dari perumpamaan tentang pohon ara. Apabila ranting-rantingnya melembut dan mulai bertunas, kamu tahu bahwa waktunya sudah dekat, dia sudah dekat, sudah di ambang pintu. Antara tanda-tanda kedatangannya yang diramalkan, kemerdekaan Israel adalah sangat penting. Baptisan Kristus pada tahun itu, menurut ramalan takhta Daud, menandakan pemulihan kerajaan Injilnya. Dari tahun 1948, Kristus memimpin Injil selama 37 tahun, sehingga tahun 1985. Apabila kita menambah 3 tahun pada kedatangannya berkali pertama, dengan 37 tahun pada kedatangannya berkali kedua, jumlahnya 40 tahun. Inilah cara Kristus memenuhi ramalan pemerintahan 40 tahun di atas takhta Daud. Namun ramalan ini bukan hanya tentang tempo tata. Dia mesti membawa apa juga? Dia perlu memulihkan semua hukum, peraturan, dan ketetapan perjanjian baru yang telah dimusnahkan. Perjanjian baru, rahmat Tuhan, merupakan hadiah yang hanya dijanjikan kepada Daud. Oleh sebab itu, tanda Daud ialah perjanjian baru. Walaupun semua peraturan dan hukum 7 perayaan dalam 3 kali telah dimusnahkan, Bapa Ansanghong telah datang dan memulihkan semuanya. Melalui kedatangannya, Bapa memenuhi 40 tahun pemerintahan takhta Daud, 3 tahun pada kedatangannya buat kali pertama, dan 37 tahun pada kedatangannya buat kali kedua. Adakah sesiapa pernah membuka jalan keselamatan untuk manusia melalui hari Sabat dan 7 perayaan dalam 3 kali, termasuk Paskah Perjanjian Baru? Terdapat banyak sarjana Alkitab, ahli teologi dan pastor, tetapi tidak ada seorang yang pernah membawa ketetapan-ketetapan ini. Mereka hanya mendakwa bahwa sesiapa yang percaya dapat diselamatkan. Sebilangan orang bertanya, bukankah gereja Advent hari ke-7 mula beribadah pada hari Sabtu sebelum gereja Tuhan? Hari Sabat mereka bermula pada hari Jumaat dan berlangsung hingga ke hari Sabtu. Bagaimana dengan kita? Kita beribadah pada hari ke-7. Dalam erti kata lain, hari Sabat mereka bermula dari hari ke-6. Ia bukan hari Sabat yang ditetapkan Tuhan. Mereka hanya meminjam nama hari Sabat. Hari ke-7 ialah hari Sabat. Melalui ini, kita dapat menyadari bahwa jalan yang kita jalani sekarang ialah jalan ke syurga yang dibimbing oleh Tuhan Roh Kudus, Kristus Ansanghong. Kita harus berpegang teguh semua ajaran Bapa dan Ibu Syurgawi. Tanpa sesat dari jalan ini, semasa melakukan kerja Injil. Seperti yang kita lihat di dalam buku Yesaya bab 52 tadi, ada tertulis, Tuhan Yehova bertakhta, Tuhan bertakhta di Sion. Di dalam buku Yesaya bab 33 ayat 21, ia juga berkata, Tuhan akan menyertai kita dengan kebesarannya. Pada masa ini, kehidupan banyak orang telah dirobohkan disebabkan coronavirus. Banyak yang telah kehilangan kerja mereka.
dan kadar pengangguran sangat tinggi. Inilah situasi terkini yang perkampungan global kita hadapi. Walaupun mungkin menghadapi kesukaran dan kesusahan yang sementara di dunia ini, mari kita sentiasa berfikir tentang kerajaan surga. Kita berpihak kepada gereja yang Tuhan dirikan menurut ramalan-ramalan. Kita telah menerima berkat kehidupan kekal daripada Tuhan kita. Yang paling penting, memandangkan Ibu Surgawi bersama dengan kita harus mengatasi semua ketakutan. Di padang gurun, tidak ada orang Israel yang mati kehausan atau kelaparan. Siapakah mereka yang mati? Semua orang yang bersungut, merungut, dan tidak beriman kepada Tuhan telah dimusnahkan di padang gurun. Di dalam Alkitab, tidak ada rekod tentang siapa-siapa mati kelaparan. Tidak ada yang mati kerana mereka kehabisan air. Ada tertulis, pandanglah burung-burung di langit yang tidak menabur dan tidak menuai dan tidak mengumpulkan bekal dalam lumbung, namun diberi makan oleh Bapamu yang di surga. Bukankah kamu jauh melebihi burung-burung itu? Kalian semua, mari kita sentiasa memikirkan janji Tuhan dan kehendak-Nya yang kudus. Terdapat banyak negara di seluruh dunia mengalami penutupan kilang-kilang dan perniagaan disebabkan wabak. Di Korea, kita boleh beribadah dengan sedikit lebih bebas. Tetapi terdapat banyak negara mengalami situasi yang lebih sukar. Kerajaan surga disediakan untuk kita. Dengan harapan ini, mari kita digalakkan. Saya pasti bahawa terdapat keluarga yang menderita disebabkan wabak. Mari kita semua ceria. Bapa dan Ibu Surgawi sedang membimbing kita ke surga, tempat kita boleh menikmati kehidupan kekal dan berkat. Dengan berharap bahawa kita semua akan tiba di tanah perjanjian kita, saya tambahkan khutbah ini. Terima kasih. Tuhan memberkatimu.